Улуу Кыайыы 70 сылынан Горнай улууһугар кыа хааннарын тоҕон, хорсуннук сэриилэһэн диэн ааттаах кинигэ таҥыллан таҕыста. Бу кинигэ матырыйааллара буойуттар бойобуой наҕараадаларыгар, сэрии кэминээҕи докумуоннарга олоҕуран сурулуннулар. Кинигэ сүрэхтэниитигэр Анна Семенова сырытта. Горнай улууһуттан 192 киһи бойобуой наҕараадаҕа тиксибит эбит буоллаҕына, бу кинигэҕэ 104 буойун наҕараадаларын туох иһин ылбыттарын, ону дакаастыыр сөптөөх докумуоннары Российскай Федерация оборуонатын министиэристибэтиттэн булан-талан оҥоһулунна. Маннык сокуон көҥүллээбэт диэбиттэрэ. Оттон инник хатаммат диэн мин Россия президенэ Владимир Владимирович Путиҥҥа сурук ыыппытым. Онон Путин дьаһалтатыттан биһиэхэ сүрдээх түргэнник сурук кэлбитэ уонна туох баар ити биһи көрдөөбүт дьоннорбутун барытын арыйан биэрбиттэрэ. Бу үгүс үлэттэн тахсыбыт хомуурунньук дириҥ ис хоһоонун үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэр наадалааҕын нэһилиэнньэ бэлиэтиир. Наһаа үчүгэй кинигэ, дьоһуннаах кинигэ, улахан инники көлүөнэҕэ, инники олохпутугар улахан суолталаах кинигэ. Сүдү үлэ сыаналанан республикатааҕы конкурска кыайыылааҕынан тахсыбыта үлэлээбит түбүгүрбүт дьоҥҥо сөптөөх сыанабыл. Оттон хаалбыт 88 буойун наҕараадаларын сыныйан үөрэтэргэ салгыы өссө да дьаныардаах үлэ күүтэр. Анна Семенова, Роман Дмитриев, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.